nthawi yanu. Wankhani ndizuka wala zuka zuka wala. Mawu akuchokera m'buku la Yesaya chapter 60, mu version imene ndikuwerengayi akuti nyamuka wala, pakuti kuwunika kwako kwafika ndi ulemerero wa Ambuye wakutulukira. Pakuti taona, mdima udzaphimba dziko lapansi ndi mdima wabii mitundu ya anthu, koma Yehova adzakutukulira ndi ulemerero wake udzaonekera pa iweyo. Nkhani apa akuti dzuka. Ngati akuti dzuka, ndiye kuti ukugona, sangati dzuka uli maso iyayi, kumakudzutsa uli maso, ukuona, ukupenya ayi, koma uli mtulo. Ndi apa akulankhula ndi ndani? Akulankhula ndi mpingo, akulankhula ndi munthu wa Mulungu, akulankhula ndi mtumiki, akulankhula ndi anthu wopemphera. Anthu opempherawo akuti atani? Akuti tagona, tili mtulo mkonono. Ndiye chifukwa chake pamabwera vesi ija imene amati kukhala nawo maonekedwe achipembedzo koma mphamvu yake kuyikana. Haleluya! Ndiye apapa kukhala ngati ukupenya uli mtulo. Mpingotu, anthu a Mulungu fetu, mumaberedwa zathu, kumaponderezedwa, kumakhala ngati tili ndi uthenga koma uthengawo tilibe, kumadabwitsa kuti awa kodi zimene akunenazi zikuchokera m'buku lopatulika? Izi zikuoneka ngati zikutsutsatsutsa mawu a Mulungu. Kuwaonetsetsa kuoneka kuti ayi, awatu si mtumiki wa Mulungu, awo ndi mtumiki wa izo, chifukwa kumeneko amadyerako kwambiri kuona kuti kodi ulaliki uwowo, kuona kuti devotion iyi sanachite kuwalembera, alembera ndi awo kuti zigwirizane ndi zochitika za lerozi, kuti poti ndi abusa akalankhula izize zioneka ngati ndi zoyeresedwa, koma zili pansi pa mdierekezi izizizi akunenazi. Kodi vesi imene akugwiritsa ntchitoyi ikutanthauza zimene zizi? Iyi akuyitanthauzira kuti itanthauze izizi? Nthawi zinatu umphawiwunso umativuta, timagulisa nazo uthenga izi, timagulisa nazo ukulu izi. Kuonatu kuti m'buku lopatulikali ananena kuti usawonjeze kapena kuchosa. Chivumbulutso ameneyo kumapeto kwa Baibulo azakuonjezera mliri kapena iyayi, akupereka ma penalty kunena za zimene zingakuchitikire chifukwa choti iweyo waonjezera. Ukutanthauza ngati zimene ukulankhulazo akulankhula ndi Mulungu koma asali Mulungu. Masiku ano muchalichi, popeza chalichi chasandukatu chodyera, mukunena bwanji inunso muli abusa? Tuti chalichi chasanduka chodyera. Apa Chivumbulutso 22 ndi 18 kuti ndichita umboni kwa munthu aliyense wakumva mawu. chinenero cha buku ili. Munthu akaonjezera pawa, azamuonjezera Mulungu miliri yolembedwa mbuku, ndipo aliyense akachotsamo pa mawu a buku la chinenero ichi, Mulungu adzamchotsera gawo lake la mtengo wa moyo ndi mzinda woyera, ndipo izi zilembedwe bukumo. Haleluya! Tikuona apa kuti Mulungu amadana ndi kuonjeza kapena kuchosa. Kodi munthu amaonjeza bwanji? Akoza kuonjeza chifukwa choti wagulidwa. Kugulidwa, anthu amagulidwa ndi ndani? Abusa amatha kugulidwa ndi anthu amene ali ndi makobiri, maka chifukwa choti abusawo akufuna recognition, akufuna kuti aziwike, akufuna kuti mwina anthu andalama aziwayitanayitana, akufuna kunena kuti athese umphawi pakhomo pawo munjira yolakwika, akufuna kutchuka, akufuna maulemu, koma maulemuwo wosakhala kuti akuchokera kwa Mulungu, koma maulemu aziko. Mbuyomo anthu wopemphera sitinkalabadiridwa. Anthu opemphera timaoneka kuti timanyozedwa kwambiri, tinali amphawi completely. Ndiye maka abusa Chipentekostofe, abusa achipentekostofe sitimavomerezeka, ndipo mitima yathu inkafuna kuti tifanane ndi ma denominational church, machalichi akuluakulu. Tikapita pamalo pamaoneka kuti amene amawerengedwa kwambiri anali azibusa amachalichi ena aja. Malilime athu amanyozedwa, mphaso za Mzimu Woyera zimakanidwa, maka tikafika pa nkhani ya ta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 , ndikutanthauza chani, ya malilime aja pamawairesi ndi pena paliponse anali osavomerezeka. Ngakhale kuyitanidwa sitimayitanidwa kuti tikatani, tikalalikire misonkhano iyo. Ndiyo ndiye timafuna titafika pamene paja povomerezeka paja. Koma muyenera kudziwa ichi: nthawi zina kuvomerezedwa koma kupangisa kuti iwe uzipanga zinthu zoti ukondwerese amene akuvomereza aja kuti azikuyitanayitana. Umafuna kupanga zinthu zoti ukondwerese anthu aja akukatamusa aja. Kukatamusa ndikutanthauza chani? Kukupatsa kanga chepe. Ndipo zimene zimachitika, zimaoneka kuti amene ankatikanawo ndi amene amakhala ndi thumba. Thumba lachani? Bokosi. Inu simadziwa, akati kumene apitako akabwera ndi thumba. Ndiye chifukwa cha umphawi, chifukwa cha lack of creativity. Ndikati lack of creativity ndiyotani? Kuti abusa akakhala oti alibe njira yoti azitha kupezera ndalama, amaphwanya malamulo omwewo amene amalalikira, wonena kuti kupatsa kumatidalitsa kuposa kulandira. Amayika patsogolo kulandira, amayika patsogolo kulandira kuposa kuti iwo akhale mbali ya Mulungu, anene ndi kuchita zimene Mulungu awuza. Amanenera zaboza, amachita zaboza, amapemphera zaboza, amanenera zaboza. Chilichonse chimene amachita munthuyu chimaoneka ngati chochokera kumwamba, chili chochokera pansi pa nyanja. Malo moti ayambe kuthanga ufumu wa Mulungu, zina zilizonsezo ziziwonjezeredwa. Malo moti azichepese, Mulungu ankweze. Osazikweza yekha. Malo moti ayambe za Mulungu amayamba za pansi pano. Malo moti anene kuti ufumu wanu udze monga kumwamba chomwecho pansi pano, amafuna zikhale vice versa, zichokere pansi nkuzipitisa ku uzimu, kuzipitisa kwa Mulungu. Zambiri zimene tikuzionazi sizinachokere kumwamba, ndipo sizikuchokera kumwamba, zikuchokera pansi pano kumapita kumwamba kwa Mulungu. Tikumangofuna Mulungu uja atidindire kupanga mapulani aife tokha ndikukampatsa Mulungu adinde, malo moti ifeyo tipange kapena tifunse kwa Mulungu kunena kuti Mulungu tiwuzeni mufuna ifeyo tipange chani. Umapezeka kuti yayi kunkakamira Mulungu ndikuyikapo flavor yangati ya uzimuzimu ioneke ya uzimuzimu koma ili pansi pa nyanja, ili yochokera kwa mbusayo kapena ili yochokera ku chipaniko kapena ili yochokera kumeneko. Ndiye chifukwa choti pali money element. Abusa amalankhula ngati ndi wozozedwa, zimakhala ngati zili zozozedwa, koma zili ndi chikoka ndi mphamvu ya ndalama. Tsopano nkhani iyi mutu wake tanena kuti dzuka wala, kapena akuti nyamuka wala, ndi momwe mobe dzuka wala, nyamuka wala. Ndi akunena kuti pakuti ulemerero wa Yehova wakutulukira, pakuti taona mdima udzatani, mdima udzakula pa dziko lapansi, mdima udzaphimba dziko lapansi. Sitingakane panopa mdima waphimba dziko lapansi. Zimene sizinayenera kukhala zovomerezeka mu chalichi zikuvomerezedwa mu chalichi. Zimene Mulungu kuyambira pachiyambi pachilengedwe ananena kuti izizi tisazichite, ndi zimene tikuzichita, ndi zimene tikuzivomereza. Strange, zodabwitsa weza zimene amalalikira abusa kuti amalalikira zimenezo zimene mpingo ukuvomereza. Mpingo wake uti avomereza, iye avomereza. Ndiye timapeza a form of defense, timapeza njira yozitetezera kuti tichitebe zomwezo, kuti tikhale nawo limodzi munchitidweyo nkuziteteza. Chikhalirecho mawu a Mulungu samanena kuti ukhale nawobe, haleluya, amati uchokepo. Ngumanena kuti kodi Beliyo kapena Satana ndi choyeracho ndi Mulunguyo ndi iweyo muzikambirana chani, muzipemphera chani, muzilankhulana chani, kupeza uyu muma action ake muzochitika zake wakana Mulungu. Popeza chipembezochi openly chakana Mulungu, chavomereza izizi, having the form of godliness but denying the power thereof. Ati ayi, ineyo ndi asintha. Ena atu ankanena zimenezo: "Ah, ifeyo tikhala konko, ifeyo titere titere, sangasinthike ngati ifeyo tidachokako." Analephera atu kusintha zinthu, analephera kuwasintha amene amati awasinthawo. Mapeto ake anayamba kuziziritsidwa iwo, kera kuti naona achokako. Pali mawu amene ali mfasho masiku anowa: kodi anthu awiri sangayendere limodzi pokhapokha atagwirizana? Ayendera limodzi bwanji asanapangane? Tione, akutidzuka iweyo, wala, pakuti kuoneka kwako kwafika. Abale ndi alongo, there must be a difference. Payenera kukhala kusiyana. Timati za ziko, ndipo tikamati izi za ziko timatanthauza kuti the system, machitidwewo ndiwokhuzana za ziko ziko, sizopemphera ayi. Ma systems, mayendesedwe, kaya mayendesedwe achitetezo, mayendesedwe ake. Tikati za ziko ndiye kuti chilungamo sichikhala 100%. Pali ma elements ena abodza. Tikati za ziko ndiye kuti zimatha kuoneka ngati zoyerayerayere, zoyera kukhala ngati za chilungamo chilungamo, koma kwakukulu percentage yayikulu ili yabodza. Za ziko zimenezo zimaoneka ngati yankho lachokera kwa Mulungu, ndi Mulungu yekha anthu amene angapange zimenezi, koma zili zoti zachokera pansi pa nyanja. Ah, alemekezeke Ambuye amene watidalitsa ndi chuma ichi. Kumaoneka ngati kuti iyayi, atapemphera, ataphera, ndiye Mulungu naye akukanena kuti iyayi. Pa Miyambo chapter 10 ndime ya 22, awawa si madalitso ochokera kwa ine, mphamvu izizi si mphamvu zochokera kwa ine ayi, izi ndizochokera kwina kwake, izi kumidima. Kuzanena kuti madalitso amene amachokera kwa ine samamvetsa chisoni, madalitso ochokera kwa Yehova samvetsa chisoni. Tsopano kunja kuno kuli ziphunzitso, ziphunzitso zochokera pansi pa nyanja. Ndi amene akuphunzitsa ndi ndani? Abusa. Dziko lapansi linazindikira kunena kuti mbusa amakhulupiriridwa, mbusa amapatsidwa ulemu kusiyana ndi wandale. Dziko lapansi, Satana anapeza nzeru yonena kuti agwiritse mbusa at an expense yaboza, mbusa ataye chiyero chake, mbusa ataye kukhulupirika ndi kukhulupiridwa kwake, iyeyo atembenuze choona for lies. Choonadi chizikhala ngati nchoona, chili chaboza. Kotereku abusa ambirife ndiwogulidwa, ndipo abusa ambiri ife timafuna tikhale anzeruwo machitidwe athu at an expense ya choonadi. chochokera kwa Mulungu. Abusa ambiri ife timafuna tikhale ngati okhulupirika, timafuna tioneke ngati amphamvu, tikugwiritsa ntchito mphamvu zakumidima, sitikuzichepesa chifukwa tikugona. Satana akutiputsitsa, anabweretsa ma values ake aukulu kuti aliyense azifuna kukhala wamkulu. Ndiye ukulu wathu timakatenga kwa iyeyo kumidima, chifukwa chake sizikuyenda, uzimu weniweni sukuoneka. Malo moti tiyendere mphaso za uzimu zimene zinalembedwa pa buku la 1 Korinto chapter 12 kuyambira ndime ya 1, kuti abale, sitikufuna mukhale wosaziwa za mphaso za uzimu. Ndiye kupereka mphaso zija za uzimu 9 kumalemba pamene paja, kwa wina kwapasidwa zakuti, ndipo kwa wina kwapasidwa chakuti, kwa wina kwapasidwa mphaso yakuti, ndipo kwa wina kwapasidwa mphaso yakuti yakuti. Ifeyo malo moti tichitane compliment one another, wina achite ichi, wina achite ichi, tiyime limodzi, tikumafuna iwe wekha ukhale jack of all trades, ukhale iweyo woti uli nazo zonse mphamvuzo, amene anali ndi chizalo chonse ndi Mulungu. Palibe amene padakali pano ali nacho chizalo chonse, chifukwa Yesu pamene amapita kumwamba anagawa kuthekera, anagawa mautumiki. Malo moti tigwire ntchito limodzi kutsitsa ufumu wa Mulungu, tikumaona ngati kuti one out ukhoza kupanga zonse. One out wo ndiye umene uli usatanawo, chifukwa Yesu Khristu anatiphunzitsa kuti tigwire limodzi ntchito, nanenanso kunena kuti pemphero logwirizana limachita kwakukulu. Munthu mmodzi amathamangisa ziwanda 1000, anthu awiri amathamangisa ziwanda 10,000. Vuto lalikulu pakali pano ndilogwiritsa ntchito mphamvu za kumidima mu ufumu wa Mulungu, zikubwerekesa mpingo. Mpingowo ukumaoneka ngati wa uzimuzimu, mlalikiyo akumaoneka ngati wa uzimuzimu, zilibe kanthu kuti amene achite flock akhala wotani. Adandiuza munthu wina wake amene amakamba za chizimba chimene amachipanga kumeneko kunali ku South Africa, ndi amanena kuti dera lina lake anali ndi chizimba, ndipo mkati mwa chizimbacho mwina amapha galu ndikunenerera nenerera zawo ndikupangira zawo. Ndi amati mmene ntchentche zimathamangira pa galu wophedwa wovundayo, ndi mmene anthunso amathamangira kutchalichi kwake, chifukwa choti munthuyi muzizimbazo amapezeka kuti amasamba madzi agalu wophedwayo. Chizimba chake chinali chimene chocho. Mdima wazala pa dziko lapansi, kufuna mphamvu, kufuna chuma, kufuna maulemu, kufuna kuti tifanane nawo awo, kuti chitetezo chathu chifanane ndi chawo. Chitetezo cha awo ndi cha inu. Chinayenera kukhala chosiyana. Mmene amapezera mphamvu zawo awo, ndinuyo ndine zinayenera kukhala zosiyana. Ma systems awo, njira zawo ndi njira zathu, ndi njira zanga ndi njira zanu, zikhale zosiyana. Maganizo awo ndi maganizo anu ndi maganizo anga akhale wosiyana. Masiku ano pali chipwirikiti cha zichitiko mkati mwa mpingo. Masiku ano pali chipwirikiti cha mavalidwe, malankhulidwe. Palibe kusiyana, tawonjeza maufulu. Palibe kusiyana pa chikhalidwe. Tikutanthauza chani chikhalidwe? Mulungu ananena kuti tentipangeni munthu mu chikhalidwe ndi chifaniziro chathu, koma mukati muone chikhalidwe chawo achalichife ndi chikhalidwe chawo cha chikunjacho, palibe kusiyana. Wantchalichi akatenge uthenga wawo achikunja wa chikhalidwe. Chikhalidwetu chimakhuzana mavalidwe, chikhalidwetu chimakhuzana ndi maukwati, chikhalidwetu chimakhuzana ndi ziphunzitso. Kodi ana timaphunzitsa bwanji? Chikhalidwetu chimakhuzanatu ndi gule. Kodi umavina gule wanji? Pali magule amene ali mkati mwa tchalichi, ndiye pali magule amene sitingawavine tchalichi. Pamayenera kukhala kusiyana, pamayenera kukhala kusiyana. Ngakhale masiku ano dziko lapansi limatchedwa global village, koma pamakhala kusiyana, ndipo pamayenera kukhala kusiyana pakati pa zikhalidwe. Identity ya dziko ili ndi dziko ilo, kusiyana kwa dziko ili ndi ilo chimasiyanitsa ndi chikhalidwe. Chifukwa chake mayina, chifukwa chake mayiko amalimbikitsa chikhalidwe, makhalidwe a dziko lawo. Chimodzimodzi ngati iweyo uli wopemphera, ndipo kupemphera kwake umakhulupirira Khristu, kukhulupirira Khristuwo kuyenera kupangisa kuti iweyo zochita zako zisiyane ndi awo, zisiyane. Zikafanana ndiye kuti inuyo ndinu amosi, ndiye kuti inuyo mwagwirizana, ndiye kuti inuyo mphamvu yanu ndi imodzi. Koma mphamvu zathu, source ya mphamvu, source ya ziyenerezo simayenera kukhala imodzi, ndipo si ili imodzi. Yesu ali ndi chiphunzitso chake. Ngati ukhulupirira Yesu, umachita ngati Yesu. Chifukwa chake timanena za wophunzira ake a Yesu. Pamene sukuzindikirika kuti iweyo mbali yako ndi iti, umakhulupirira ndani, ngakhale banja lako limakhala confused, ana ako amakhala confused, dziko lako limakhala confused. Kodi dziko likwenikweni limakhulupirira chani? Kodi banja lathu limakhulupirira chani? Pakamwa pakumveka za umulungu, zochita zikumveka ndi kuoneka za usatana. Zenizeni nziti? Tipemphere. Atate, mufuna kuti tizuke, tiwale pakati pa mdima pamene chikhalidwe chikusokonekera pa dziko lapansi. Tchalichi chisasokonekere, wokhulupirira asasokonekere, popeza inuyo Mulungu sinu Mulungu wa chisokonezo. You are not the author of confusion. Pamene chiphunzitso chikusokonekera, ndikupemphera kuti tonse tiyime m'buku lopatulika lomwe silisintha. Ngati zipembedzo zikusintha m'machitidwe, tinenebe pano kuti inu Yesu Khristu simunasinthe, muli yemweyo dzana, dzulo, lero. Tidalitseni ndipo tilimbikitseni mu chikhulupiriro cha ifeyo Akhristu. Chiritsani wina aliyense amene akudwala, thetsani vuto lina lililonse la amene wathodwa, mu dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu, amen.